Chronicle nihna bung 26. Huchiin Juda mi tengteng in kum 16 a upa Uzzia a pi ua, a pa Amazia sikin kumpipa dingin a bawlta uhi. Aman kumpipa a pi leh pute kianga a ihmut nungin Elot khua a bawl hoih a, Juda gamah a pangsak nawn hi. Uzzia in vaihawm a pat tungin kum 16 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 52 vai a hawm a, a nu min Jekoliah, Jerusalem mi ahi. A pa Amazia thilhih bangbang hih samin Toupa mitmuhin thil hoihtak a hih zel hi. Pathian kilakna theisiam Zekaria damsungin Pathian zong dingin a kibawl tinten hi. Pathian a zon sung tengin Pathianin a lamzangsak hi. Philistiate sim dingin a kuankhia a, Gath kulhte, Jabne kulh, Ashdod kulh a hihchim a, huchiin Ashdod gamah leh Philistiate lakah khua a bawl hi. Huchiin Pathianin Philistiate lakah leh Gurbaal a om Arabiate, Meuni mite lakah a panpih hi. Amonten Uzzia lakah siah a liausak ua, huchiin a hong hat mahmah ziak un Aigupta gam tanin a minthangta uhi. Uzzia in Jerusalem ah a ning ah khop kongpi, phaizang kongpi, kulh kawina lai kongpi, insangte a lam lai a, kulh in a um hi. Gamdai ah leng insang a lam a, gam tampi a neih ziakin tui leh te a toukhia a, phailam leh phaizang ah ganhon a nei a, lou nei mite leh uain suk mite tanglam leh gam hoihte ah a koih a, amah louma lam limsak mi tak ahi. Uzzia in sepaih kidou mi, kumpipa sepaih heutu Hanani nuai a mi laigelh mi Jeiel leh heutu Maaseiah ten a seh bang zel ua a pawlpawl a galkap mi a nei lai hi. Mi hat hangsan chiat a inkuan upa tengteng 2600 ahi uh. A nuai uh sepaih sinsiam mi ngen 37500, melma laka kumpipa panpih mi, galsual mi taktak a om uhi. Huchiin Uzzia in sepaih tengteng adingin lumtei, siklukhu, sikpuanak, thalpeu leh vai suanglot adingin suangte a kisakhol hi. Jerusalem ah mipilte theihkhiak khawlte a bawl a, insang ah leh kulh ning chin chih ah thalkapna leh suanglian kuamkuam ana denna ding a koih a, a min gam chih mual chih ah a thangta a, a hat mahmah tanin a lam a, lamdang tak a panpihin a om hi. Uzzia sawi a omna. Himahleh a hong hat nungin a lungsim a hong sang a, hoihlou hialin a thil a hih a, Toupa a Pathian tungah thil a hihkhial a, gimlim maitam a gimlim hal dingin Toupa temple ah a lut hi. Huchiin siampu Azaria in a zui a, mi hangsan tak Toupa siampu 80 a tel uhi. Kumpipa Uzzia a thou ua, a khou ua, a kiangah, Uzzia aw, Toupa adinga gimlim hal nang hih ding ahi kei, gimlim hal ding a sehtuam Aron tapa siampute hih ding ahi zaw hi. Mun siangthou a kipan pawtkhia in thil na hihkhial hi. Toupa Pathian apan na thupina ding ahi kei, a chi hi uhi. Huan Uzzia a hehta a, gimlim halna ding meilakna a tawi a, huchia siampute tunga a heh laitakin Toupa in ah gimlim halna chin ah siampute ma ah a tal a hong phak kheta hi. Huchiin siampu heutu Azaria leh siampu tengtengin a en ua, ngaiin, a tal a hong phak a, huai akipanin a vik khe pah ua. Ahi, Toupan a gawt ziakin amah leng kintakin a pawt kheta hi. Kumpipa Uzzia bel a sihin tan a sih ni tanin a phak ta a, a phak ziakin a intuam ah a om ta hi. Toupa in akipan hihkhiakin a om ta a, huchiin a tapa Jotham bel a gam ua mite vaihawmin kumpipa in a ukpa dingin a om ta hi. Uzia thilhih dang tengteng bel a bul akipan a a tawp pha a in Amoz tapate zawlnei Isai in a gelh hi. Huchiin Uzia bel a pi leh pute kiangah a ihmu a, kumpipa kivuina munah a pi leh pute lakah a vui uhi. Amah zaw phak ahi ngal a, a chi ua, huchiin a sikin a tapa Jotham in vai a hawm ta hi.